We dreamed of this day. Is what I aspired to be involved in since I was a child. This opportunity. This chance. This is the be-all, end-all. This is what we work for. This is why we do what we do. You can immortalize yourself. It's where you build a legacy. This is where it all comes together. Welcome to WrestleMania! It's not just a night. WrestleMania is bigger than life. Welcome to the greatest sports entertainment extravaganza! Over 54,000! 60,000 fans! 93,000! And a worldwide television audience! There's nothing that compares when you step through that curtain. And walk out on that stage and just see all those people and think, "Wow." As a performer, you live for that. We work our entire careers to get to WrestleMania. That's the stage that I want to be on. I'm gonna be in that ring someday. I knew one day would be my time. It's all about the desire, the heart, your soul. It's all worth it for that one night, for that one chance at WrestleMania. To steal the show at WrestleMania. It doesn't get better than that. You can go down in history. You know at WrestleMania, only the best of the best are there. My time is now. The stage is mine. It doesn't get any bigger. This is WrestleMania. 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 Hello and welcome to SmackDown, live from Tampa, Florida. I'm Jim Ross, alongside my tag team partner Taz, and we've got some breaking news that could shake the foundation of WWE. It's huge news, JR. Seems as if Mr. McMahon has decided to give SmackDown a facelift and name a new general manager. The catch? Only winners are eligible. A new boss? Who's it gonna be? We're starting down the road to WrestleMania, folks, and get ready for a wild ride. Und somit herzlich willkommen zurück zu WrestleMania BZW SmackDown vs. Raw 2010. 79 Tage bis WrestleMania 25. Kurzer Augenblick, jetzt muss ich mal in die Optionen. Soundeinstellung, genau. Die Videos drehe ich ein bisschen von der Lautstärke runter, Einzugsmusik, bla bla bla. Da machen wir einen Punkt weniger. Bestätigen. Genau. Bestätigen. Genau. Speichern werden wir hier. Du wirst gleich sehen, was ich mit dir vorhabe. Wir haben ja bereits Road to WrestleMania 24 mit dem Undertaker hinter uns. Und ich habe mir hier, wie du siehst, Edges Umkleide, den durchgeknallten Edge diesmal ausgesucht. Jawoll! Mal schauen, was der drauf hat. Edge versus Triple H. Uiuiui. Das ist ja auch so eine alte Rivalität gewesen. Triple H. So many times it's been about championships, but tonight they're fighting for a title of a different sort. SmackDown General Manager. Oh, and that was a massive collision. Oh. There's the clothesline. Oh, good grief. What impact. Ja, das war ein Einschlag. And that one dropped him. Weißt, jetzt ist wieder alles andere im Hintergrund wieder so leise. Steuerungseinstellungen. Wo war denn das? Steuerung, Highlights, visuell, bla bla bla. Weißt was? Ich kann's ja eh ein klein wenig im Schnittprogramm lauter drehen. Ist ja kein Problem. Sollte an dieser Stelle, sollte ich Probleme gehabt haben mit Urheberrechten et cetera, da ja die WWE dahingehend etwas strenger ist, dann habe ich am Intro geschnitten. Genau, da gab es einen kleinen Film mit ziemlich viel WWE-Inhalten. Hey. Oh no. Also, sorry. Au, Edge, das war deine Schnauze, deine große. And he strikes with a quick kick. And the game goes down. These two men combined have won over 45 championships. Meinst du, ich weiß noch, wie das mit den Seilen ging? That is an unreal statistic. In my opinion, these have to be two of the greatest superstars in this business. There's no debate about it, Taz. These men are destined for the Hall of Fame. Oh, what a hit. So. Warte mal, da hat's ja mal was gegeben. Ah! So war das. Okay. Gut zu wissen. Ja, wie gesagt, das hast du in 2 bis 3 Stunden durchgespielt und momentan macht mir das riesig Spaß. He's left the ring again, playing mind games with his opponent. And now he's sharing a piece of his mind. Also ein eitles Arschloch war ja Edge nie, oder? Nö, das täuscht. That size 14 connects, and Triple H hits the ground. Warte mal, was hat denn der Edge für einen Finishing Move gehabt? Weiß ich gar nicht mehr. Ipsa! Komm mal her! Zacki, bracki! Jetzt ist mir der Schiedsrichter reingelaufen, ne? Nehm ich mal an. And I think it was you, JR, who coined the phrase, "cerebral assassin." Can you imagine that calculating brain running things on SmackDown? Triple H has a very Machiavellian mindset. But if the crazed personality Jetzt hat er mir den Finisher abgebrochen, dieser Triple H. Schau, Kruzifix. Ich komm nicht durch dieses Krötenbein. Um nicht zu sagen, Arschgeweih. Na komm. Schau. Aber ich weiß, einen Triple H darfst du nicht unterschätzen. Das ist ja das Problem, gell? So, und? Du Dreckige da. Mit wem ich auch gern gespielt hab, war der Jeff Hardy. Ich weiß jetzt nicht mehr, in welchem Teil man ihm auch ein bisschen eine Zeit gegönnt hat. Frag mich bitte nicht, ich weiß es nicht mehr. Oh, the velocity, the impact. You could hear it. This could be three right here. And the game. Over the top rope, and he almost came down Du sollst. The back of his head. Ich komm nicht auf das dumme Seil rauf. Disqualifiziert. Na, das wär's, ha? Na, Glück gehabt. Was macht Triple H jetzt? Mir auf die Eier gehen, Eier gehen, Eier gehen. Ja, der lässt sich nicht unbedingt provozieren, ha? We still have an exposed turnbuckle. You think that'll be a factor here, JR? Wie ist das mit den Seilen gegangen? There's the whip. Sehr schön, Edge. Sehr schön. Man, that was a vicious elbow drop. Oh, man. And that was a Probieren wir's jetzt. Shot. He's making a cover. Eieieiei. Ja, das wird ein bissel länger dauern, glaub ich, jetzt mit dem Edge, als wie das letzte mit dem Undertaker. Definitely hit hard. Oh, look out. What a landing. Oh, man. Na komm. Edge wins. Edge got it. With that impressive win, Edge has granted himself an audience with Mr. McMahon. Well, I don't know if I could sweet talk the boss into letting him run SmackDown, but I'd still love to be a fly on the wall in that meeting. Ich glaub, das ist der Gag des Jahrtausends, ha? Edge und SmackDown leiten. Ha, ha, ha. Naja gut, hat er damals mit der Vickie Guerrero, Vickie, ja, hat halt damals gut geklappt, ne? Mr. McMahon, you have a minute, sir? Edge, I'm not surprised to see you. Why don't we cut to the chase? Go ahead, ask. Guilty. You got me. I do want something. I know exactly what you want. You want to become the new general manager of SmackDown. Go ahead and say it. Well, no, sir. My being here involves the GM position, but I came to recommend someone else for the job, not to ask for it myself. Hello, Mr. McMahon. You look very dapper today. I'll tell you what, Mr. McMahon. You take a minute and check her references. I'm sure if you look hard enough at her resume, you'll find she's quite qualified to be SmackDown's new GM. War ja schon immer ein bisschen ein querelles Kerlchen. Thanks for joining us, ladies and gentlemen. We're coming to you live from New Orleans with another exciting edition of WWE SmackDown. Tonight we get the first appearance by SmackDown's new general manager. Mr. McMahon's kept it a secret all week. Who's it gonna be? I've given up guessing what Mr. McMahon's gonna be doing around here. Oh Gott, das wird so ein Debakel werden mit den Urheberrechten. I would like you all to welcome SmackDown's new general manager, Maria. Thank you, Mr. McMahon. I am ecstatic about being named the new GM for this brand. I just want to assure everyone that SmackDown is in good hands. My first initiative is to leave the past behind and to inform every person on the roster that starting tonight, everyone has been given a clean slate and will be evaluated with a fresh set of eyes. This is a chance for those who have been overlooked to get the attention and recognition they claim to deserve. Of course, like everything in WWE, nothing's easy. It's put up or shut up. Thank you. Das kann ja heiter werden mit Edge. Clearly. Voll geil. Good luck tonight, Edge. I'll be rooting for you. Ja, durch Edge bin ich zu Alter Bridge gekommen. Da muss ich mich ja glatt mal bedanken bei ihm. So, da. Weißt was? Wir machen heute mal diese kurze Aufnahme. Ich muss mir das mit den Urheberrechten anschauen und wenn ich mehr weiß, sag ich dir Bescheid. Kurzen Augenblick, jetzt möchte ich da was schauen. Soundeffekte, Videos, bla bla bla. Ja, passt, passt mal so. Mehr wie schiefgehen kann's ja nicht. Wie du siehst, normal, Untertitel, Bestätigung, Wähler, Warnhinweise ange... Aha. Einzug, nö. Achso, ja, die musste ich überspringen. Leider. Ausdauersystem. Was, gesperrt? Egal. Passt. Also dann, bis zum nächsten Mal und baba.